Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الدين أعزكم الله. Alhamdulillah, pada malam hari ini kembali kita dipertemukan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah, dan insyaallah ta'ala kita akan melanjutkan kajian kita. Kita akan kembali menjelaskan kitab Aqidatul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab atau Risalah ila Ahlil Qasim. قال المؤلف رحمه الله Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, beliau menegaskan, dan ini adalah akhir-akhir dari risalah yang beliau tulis. Setelah beliau menjelaskan dan menegaskan bahawa beliau berada di atas aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kemudian di akhir-akhir risalah ini beliau membantah tuduhan-tuduhan yang ditujukan kepada beliau. Di antaranya tuduhan yang dilancarkan oleh seseorang yang bernama Ibnu Suhaim. Beliau mengatakan, "Wallahu ya'lamu anna ar-rajula iftara 'alayya umuran lam aqulha wa lam ya'ti aktharuha 'ala bali." Dan Allah mengetahui bahawa orang ini telah berdusta atas nama diriku, membuat kebohongan-kebohongan yang aku tidak pernah mengatakannya dan tidak pernah terbesit hal tersebut di dalam hatiku. Qauluhu, di antara yang dia katakan, dia menuduh aku bahwa inni mubtilun kutubal madzahibil arba'ah, bahwa aku membatalkan kitab-kitab mazhab yang 4. Dia mengatakan bahwa aku membatalkan
kitab-kitab madhab yang 4. Wa inni aqul, dan katanya aku mengatakan, innan nasa min 600 sanah laisu ala syai'. Bahwa manusia semenjak 600 tahun sebelumnya mereka tidak berada di atas kebenaran. Ini di antara tuduhan yang dilemparkan oleh Ibnu Suhaim kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Di antara tuduhannya, katanya Syekh membatalkan kitab-kitab mazhab yang 4. Katanya juga bahwa Syekh menganggap manusia itu tidak berada di atas apa-apa. Artinya mereka tidak berharga. Mereka tidak berada di atas iman. Maka ini tuduhan yang palsu terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Syekh Shalih bin Fauzan al-Fauzan beliau menjelaskan, hal sahih anna syekh yubtilu kutub al-madhahib al-arba'ah? Benarkah syekh membatalkan kitab-kitab mazhab yang 4? Hadza min a'zamil kadhib. Ini adalah kedustaan yang sangat besar. Tuduhan bahwa Syekh mengingkari kitab-kitab mazhab yang 4, beliau mengingkari mazhab-mazhab yang 4, maka ini adalah a'zamul kadhib, kedustaan yang sangat besar. Al-Syekh tatalmadha ala madhab al-Hanabilah. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab justru beliau belajar madhab Hambali. Di awal-awal beliau mulai menuntut ilmu, beliau mempelajari madhab Hambali. Wala yajmudu ala madhhabil Hanabilah. Beliau juga tidak jumud terhadap madhab Hambali, tidak fanatik terhadap madhab Hambali. Bal ya'khudhu ma yaqumu alaihi ad-dalilu. Tetapi beliau mengambil apa yang tegak di atasnya dalil. Yang itu ada dalilnya, itu yang beliau ambil. Beliau tidak fanatik terhadap mazhab Hambali, sekalipun di awal-awal beliau belajar mazhab Hambali. Beliau mempelajari fikih Hambali. Tetapi beliau tidak fanatik. Beliau tidak jumud terhadap mazhab Hambali, tetapi beliau mengambil apa yang dalil berada di atasnya. Ya, apa yang terdapat dalil, apa yang dalil menunjukkan atasnya, itu yang beliau ambil. Jika ada dalilnya, maka itu yang beliau ambil, itu yang beliau pegang. من مذهب الشافعي أو مذهب مالك أو مذهب أبي حنيفة. Selama itu ada dalilnya, itu yang beliau ambil. Baik dari mazhab Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i, atau mazhab Imam Malik, atau mazhab Imam Abi Hanifah. Jika sesuai dengan dalil, itu yang beliau ambil. Mazhab Hambali juga demikian.
Jika sesuai dengan dalil, itu yang beliau ambil. Yang tidak sesuai, beliau tinggalkan. Beliau tidak ta'assub. Beliau tidak fanatik terhadap mazhab Hambali. Tidak kemudian semuanya harus Hambali, karena beliau belajar fikih Hambali, semua harus Hambali. Baik itu ada dalilnya atau tidak, enggak mau tahu. Itu bukan manhaj beliau. Manhaj Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab adalah berada di atas dalil. Yang ada dalilnya, yang sesuai dengan dalil, beliau ambil. Baik itu dari mazhab Hambali, Syafi'i, Maliki ataupun Hanafi. Yang penting berdiri di atas dalil. Hadza manhajus syekh. Ini adalah manhaj, metode Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Huwa fil asli ala madhabil Imam Ahmad. Memang asalnya beliau berada di atas mazhab Imam Ahmad. Asalnya beliau berada di atas mazhab Hambali, mazhab Imam Ahmad. Walakin fil ifta'i ya'khudhu ma tarajjaha bid-dalil. Tetapi dalam masalah ifta', memberi fatwa, dalam masalah fatwa, yang beliau ambil, yang beliau sampaikan adalah yang berdasarkan dalil. Ya, mana dalil yang kuat, itu yang beliau ambil. Mana yang sesuai dengan dalil, itu yang beliau ambil. Sekalipun itu mazhab Hambali yang beliau mempelajarinya, tapi jika ternyata menyelisihi dalil, beliau tinggalkan. Jadi ini adalah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta'zimud dalil, mengagungkan dalil. Ya, mengagungkan dalil, mengikuti dalil, dalil yang wajib diikuti, dalil Al-Quran dan Sunnah ala fahmi salaf, itu yang harus diikuti. Jadi kalau kemudian beliau dituduh membatalkan kitab-kitab mazhab, tidak benar. Atau beliau dituduh mengingkari mazhab-mazhab, tidak benar. Beliau sendiri mempelajari mazhab, yaitu mazhab Hambali. Tetapi beliau tidak fanatik terhadap mazhab Hambali. Seandainya itu adalah perkataan mazhabnya tapi ternyata bertentangan dengan dalil, beliau ambil dalil. Jika ternyata yang benar itu mazhab Syafi'i karena berdasarkan dalil, itu yang beliau ambil. Jika ternyata dalil bersama mazhab Maliki, beliau ambil dari mereka. Intinya yang sesuai dengan dalil itu yang beliau ambil, dan ini adalah manhaj Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Jadi dalam ifta, dalam memberikan fatwa, ya, beliau mengambil mana yang rajih berdasarkan dalil Al-Quran dan Sunnah. Sawa'un min madhabil Imam Ahmad atau min ghairihi. Baik itu berasal dari madhab Imam Ahmad ataupun madhab yang lain. Yang penting dalil. Ya, yang penting berdasarkan dalil. La yata'assabu. Beliau tidak fanatik terhadap madhab. Karena orang yang fanatik terhadap madhab akan menutup diri dari kebenaran. Ya, orang yang fanatik terhadap madhab, dia akan menutup diri dari kebenaran. Wa innama yuridul haqqa. Jadi beliau tidak ta'assub, beliau tidak fanatik terhadap madhab Hambali ataupun madhab yang lain. Tetapi beliau menginginkan al-haq. Dan al-haq timbangannya adalah Al-Quran, hadis, ala fahmi sahabah. Itu adalah timbangan kebenaran. Yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah ala fahmi salaf, itulah kebenaran.
Yang tidak sesuai itu bukan kebenaran. Karena yang menjadi mizan, yang menjadi timbangan itu bukan perkataan mazhab, bukan perkataan fulan, bukan pendapat ulama fulan, kiai fulan, tetapi dengan dalil. Itu yang menjadi barometer al-haq. Nah, ini adalah manhaj Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Hada manhajuhu fil fatwa wa ta'lim. Ini adalah manhaj beliau di dalam berfatwa dan di dalam mengajarkan ilmu. Makanya semua rasail beliau selalu qala Allah dan qala Rasul. Wad dalilu qauluhu ta'ala. Antum bisa baca al-usulul thalathah umpamanya. Ya, risalah yang ringkas, yang sangat bermanfaat. Beliau selalu menyebutkan wad dalilu qauluhu ta'ala. Wad dalilu qauluhu ta'ala. Wad dalilu qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Tauhid, dalam kitab Kasyfus Syubhat, kitab-kitab yang lain, termasuk kitab yang kita baca ketika beliau menjelaskan tentang akidahnya. Ini manhaj beliau di dalam fatwa, dalam ta'lim. Dalil. La yata'assab, beliau tidak fanatik. Wa innama yuridul haq, tapi beliau menginginkan kebenaran. Ya'khudhu bima tarajjaha bid dalil, beliau mengambil yang sesuai dengan dalil. Mana yang lebih rajih, yang ditunjukkan oleh dalil, itu yang beliau ambil. Min ayyi madhhabin minal madhahibil arba'ah, dari madhab mana saja. Apakah itu madhab Hambali, Syafi'i, Hanafi atau Maliki? Jika berdasarkan dalil, maka itu beliau ambil. Beliau ambil. Lakinnahu la yakhruj 'anil madhahibil arba'ah. Beliau juga tidak keluar dari mazhab yang 4, kemudian dikatakan beliau punya mazhab sendiri. Enggak. Dalam mazhab fikihnya, beliau mazhabnya Hambali. Seperti para ulama yang lain. Mazhab fikihnya ada yang bermazhab Hambali, ada yang bermazhab Syafi'i, Maliki, ataupun Hanafi. Tapi la ta'assub, tidak fanatik. Tidak fanatik. Karena yang dianggap itu al-dallad dalilu alaih atau tidak. Apakah itu berdasarkan dalil atau tidak. Jadi ini adalah tuduhan yang dusta terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Makanya beliau sampai mengatakan, ya, orang ini telah berdusta atas namaku, menisbatkan kepadaku perkataan-perkataan yang aku tidak pernah mengatakannya, bahkan belum pernah terbesit dalam hatiku untuk mengatakannya. Bagaimana kemudian dinisbatkan kepada beliau? Faqaulu Ibnu Suhaim, maka perkataan Ibnu Suhaim, inna syaikha mubtilun kutub al-madhahib al-arba'ah hadhihi kadhib. Maka perkataan Ibnu Suhaim bahwa syekh membatalkan kitab-kitab mazhab yang 4 ini adalah dusta. Li'annahu rahimahullah ma kharaja 'anil madhahib al-arba'ah,
Karena beliau rahimahullah tidak keluar dari mazhab yang empat. Bal huwa yastafidu minha. Bahkan beliau mengambil fawaid dari mazhab-mazhab tersebut. Wa yufti bima tarajjaha bid-dalil minha. Kemudian beliau berfatwa. Beliau mengambil faedah dari mazhab-mazhab tersebut dan berfatwa dengan apa yang ditunjukkan oleh dalil, apa yang dirajihkan oleh dalil. Itu yang beliau sampaikan. Sawa'an wafaqa madhhabahu al-Hambali am lam yuwafiqhu. Baik apa yang beliau fatwakan ini sesuai dengan mazhab Hambali ataupun tidak sesuai dengan mazhab Hambali. Ya. Baik sesuai dengan mazhab Hambali atau tidak sesuai dengan mazhab Hambali. Karena yang terpenting adalah dalil, li'annahu yuridul haq. Karena beliau menginginkan kebenaran. Itu di antara tuduhan terhadap beliau. Bahwa beliau mengingkari mazhab-mazhab yang empat, membatalkan kitab-kitab mazhab, beliau membawa mazhab baru yang berbeda dengan mazhab imam yang empat. Ini semuanya adalah kedustaan. Bagaimana mungkin beliau melakukannya? Beliau sendiri asal mazhabnya Hambali. Tetapi beliau tidak ta'assub, beliau tidak fanatik terhadap mazhab Hambali. Yang sesuai dengan dalil itu yang beliau ambil. Apakah sesuai dengan mazhabnya atau tidak sesuai? Dan ini banyak dilakukan oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari para ulama yang berpegang dengan mazhab. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di umpamanya. Ya, beliau menjelaskan mazhab fikih tentang mazhab Hambali. Beliau menjelaskan perkataan mazhab seperti ini. Tetapi yang rajih berdasarkan dalil ini. Itu beliau jelaskan dalam kitab beliau. Ya. Wa qawluhu juga yang berkaitan dengan tuduhan orang ini terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, katanya Syekh mengatakan bahwa manusia semenjak 600 tahun yang lalu itu mereka tidak berada di atas apa-apa, enggak dianggap. Artinya mereka tidak berada di atas keimanan. Ya'ni annahu yukaffirun nas, artinya sama saja menuduh bahwa Syekh mengkafirkan manusia. Hada min iftira'at Ibn Suhaim, dan ini adalah kedustaan Ibn Suhaim, anna syekha yukaffirun nas, bahwa syekh mengkafirkan manusia. Ya, bahwa syekh mengkafirkan manusia, katanya beliau mengatakan demikian. Dan ini perkataan yang tidak pernah beliau ucapkan. Makanya tadi beliau menyebutkan, kita sebutkan lagi, ma yakhtur ala bali. Enggak pernah perkataan seperti itu terlintas dalam hatiku untuk mengatakannya. Bagaimana kemudian dinisbatkan kepadaku? Seperti apa yang dituduhkan ini. Anna syekh yukaffirun nas. Katanya syekh mengkafirkan manusia. Gimana yukaffirun nas? Bagaimana kemudian beliau dituduh mengkafirkan manusia? Ya. Li'annahu yad'u ila tauhid wa yanha 'anil syirik. Beliau dituduh mengkafirkan manusia karena beliau mengajak kepada tauhid, melarang dari syirik. Karena beliau gencar mendakwahkan tauhid. Beliau gencar di dalam membongkar
perbuatan-perbuatan syirik, para pelakunya kemudian menuduh beliau bahwa beliau mengkafirkan manusia. Fahuwa bihada yaz'umun annahu yukaffirun nas. Karena sebab ini kemudian mereka menganggap beliau telah mengkafirkan manusia. Wa huwa innama yad'u ila tauhid. Padahal beliau mengajak kepada tauhid, mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah, mengajak manusia untuk mengesahkan Allah, memberikan semua bentuk ibadah hanya kepada Allah. Wa yanha 'anil syirik, dan beliau melarang dari perbuatan-perbuatan syirik. Dan mengingkari wasilah-wasilah yang bisa membawa kepada perbuatan syirik. Wa ma kaffaran nas. Beliau tidak mengkafirkan manusia. Huwa ma kaffara illa man thabata kufruhu bid-dalil min al-kitab was sunnah. Beliau mengkafirkan orang yang memang jelas kekufurannya berdasarkan dalil dari Al-Quran dan Sunnah. Kama ja'a fi nawaqidil asyara allati katabaha. Sebagaimana beliau sebutkan di dalam kitab beliau Nawaqid al-Islam. 10 nawaqid al-Islam. 10 pembatal-pembatal keislaman. Disebutkan siapa yang mengingkari tentang satu kewajiban, maka dia kafir. Dalilnya beliau sebutkan. Bukan kemudian difahami beliau mengkafirkan manusia. Dan banyak yang tidak faham antara takfir yang mutlak dengan takfir yang muayyan. Takfir mutlak. Takfir yang mutlak. Siapa yang berdoa kepada selain Allah, kafir. Itu takfir mutlak. Siapa yang menyembelih untuk selain Allah, dia kafir. Itu takfir yang mutlak. Bukan muayyan, bukan personnya, bukan. Beliau sedang menjelaskan hukum secara umum. Nah, itu kemudian difahami bahwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu suka mengkafirkan. Nah, ini enggak benar. Ya, tuduhan yang sangat keji terhadap beliau. Sebaliknya beliau orang yang paling berhati-hati dalam mengkafirkan. Sebagaimana yang pernah kita bahas. Beliau tidak mengkafirkan ahli qiblah, kaum muslimin. Ya. Adapun takfir yang bersifat mutlak, para ulama juga menyebutkan seperti itu. Syekhul Islam Taimiyah dalam kitab-kitab beliau juga menyebutkan. Taib. Kemudian beliau mengatakan wa inni adda'il ijtihada wa inni kharijun 'anit taqlid. Dia menuduhku, Ibnu Suhaim menuduh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, katanya apa? Katanya aku mengklaim hanya dirinya yang mujtahid. Adda'il ijtihad, bahwa aku mengklaim ijtihad. Artinya bahwa beliaulah yang mujtahid. Wa inni kharijun 'anit taqlid, dan saya keluar dari taklid. Saya adalah seorang mujtahid. Katanya beliau ngomong begitu. Apa maksudnya? Yani yaquluna anhu annahu yad'i annahu mustaqillun fil ijtihad yudahil a'immatul arba'ah. Mereka mengatakan bahwa Syekh mengklaim
Dialah yang mustaqil dalam ijtihad. Dialah orang yang berhak untuk berijtihad. Beliau adalah mujtahid mutlak. Yang lainnya bukan mujtahid. Ya, katanya beliau ngomong seperti itu. Katanya beliau ngomong bahwa beliau itu satu-satunya mujtahid yudahil a'immatal arba'ah yang ini berseberangan dengan para imam-imam yang 4. Wa hadza kadzib. Ini juga dusta. Fasyaikhu Hanbaliyun. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab seseorang yang madhabnya Hanbali. Walakinnahu la yata'assabu limadhhabi imamihi. Tapi beliau tidak fanatik terhadap madhab imamnya. Wa innama ya'khudhu ma tarajjaha bid-dalil. Tetapi beliau mengambil apa yang rajih berdasarkan dalil. Walau kana fi ghairi madhhabi imamih. Sekalipun pendapat tersebut bukan pendapat madhab imamnya. Li'annahu yuridul haq. Karena beliau menginginkan kebenaran. Misal Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Dan ini seperti Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Seperti juga Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala. Wa ghairihima minal muhaqqiqin. Dan para ulama-ulama yang lain. Ya, para ulama-ulama yang lain. Syekhul Islam Taimiyah, beliau mazhabnya Hambali, tapi beliau tidak ta'assub kepada mazhab Hambali. Tidak ta'assub terhadap mazhab Hambali kemudian semuanya diambil tanpa melihat apakah dia sesuai dengan dalil atau tidak. Beliau bermazhab Hambali tetapi la yata'assabun. Mereka tidak ta'assub. Mereka tidak fanatik. Fahum, jadi para ulama baik yang bermadhab Hambali ataupun bermadhab Syafi'i. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang bermadhab Hambali atau Syafi'i ataupun Maliki atau Hanafi, la yata'assabun. Mereka tidak fanatik terhadap madhabnya. Wa innama ya'khuduna bima qama alaihi dalil. Tetapi mereka mengambil yang sesuai dengan dalil, yang dikuatkan oleh dalil, itu yang mereka ambil. Lakin la yakhrujuna 'anil madhahibil arba'ah. Mereka juga tidak berarti keluar dari madhab imam yang 4. Allati hiya madhahibul a'immah, yang itu adalah madhab para imam. Allati durisat wa urifat wa hurrirat, yang dipelajari, ya, kemudian dijelaskan. Wa tawarathaha al-muslimuna jilan ba'da jil, dan yang diwarisi oleh kaum muslimin dari generasi ke generasi yang lain. Beliau tidak keluar dari madhab. Tetapi mereka, para ulama Ahlussunnah wal Jamaah sekalipun bermadhab, la yata'assab, mereka tidak berta'assub, fanatik terhadap mazhabnya. Yang mereka pegang dalil. Bahkan ini yang disampaikan oleh para imam Ahlussunnah wal Jamaah, oleh para imam yang 4 sendiri. Imam Syafi'i, ya, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, semua sepakat. Idza sahal hadis fahuwa madhhabi. Kalau hadis itu sahih, itu madhabku. Semuanya sepakat. Jika kalian dapatkan di dalam perkataanku yang menyelisih dalil, kata Imam Syafi'i, buang perkataanku. Lempar perkataanku dan ambil dalil. Imam Malik rahimahullah mengatakan, kullun yu'khadu wa yurad illa sahiba hadzal qabr. Semua bisa diambil perkataannya, bisa ditolak perkataannya, kecuali penghuni kubur ini.
yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullun radun wa mardud illa sahib hadzal qabr. Jadi mereka tidak keluar dari mazhab yang empat, yang itu dikenal kaum muslimin, dipelajari oleh kaum muslimin, dan diwariskan oleh kaum muslimin generasi ke generasi yang lain. Tapi mereka tidak ta'assub. Fahuwa la yadda'il ijtihadal mutlaq. Beliau Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala tidak pernah mengklaim bahwa beliau yang paling berhak untuk berijtihad, yang lainnya tidak berhak untuk berijtihad. Ini enggak benar. Yani la yadda'i annahu fi masafil a'immatil kibar. Beliau tidak pernah mengatakan bahwa beliau sejajar dengan para imam-imam besar, Abi Hanifah seperti Imam Abu Hanifah, wa Malik, wa Syafi'i, wa Ahmad, wa Auza'i, dan seterusnya dari imam-imam Ahlussunnah wal Jamaah. Walakinnahum yakdzibuna alaihi. Tetapi seperti itulah mereka berdusta kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ya. Jadi itu juga termasuk tuduhan palsu terhadap beliau. Pertama, ya, katanya beliau membatalkan kitab-kitab mazhab. Kemudian yang kedua, katanya manusia 600 tahun sebelumnya itu kafir. Kemudian yang ketiga, katanya beliau mengatakan bahwa dirinya adalah satu-satunya mujtahid. Kemudian yang keempat, wa inni kharijun 'anit taqlid. Beliau itu keluar dari taklid. Ya. Beliau di sini Syekh Shalih bin Fauzan Al-Fauzan menjelaskan kharijun 'anit taqlid, keluar dari taklid, apa maksudnya? Wa huwa qabulu qaulil 'alimi biduni ma'rifati dalilihi. Taklid itu menerima perkataan alim tanpa mengetahui dalilnya. Itu taklid. Nah, kata mereka, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab mengatakan dirinya itu keluar dari taklid. Karena beliau yang paling berhak berijtihad, ya, tuduhannya, maka otomatis beliau tidak taklid. Keluar dari taklid. Wat taqlidu ala qismain. Adzan dulu. Tafadhal. Baik, kita lanjutkan. Wat taqlidu ala qismaini. Taklid itu ada dua macam. Dibagi menjadi dua. Al-awwal taqlidun a'ma. Pertama, taklid buta. Bi an yuta'assab liqaulil alimi walau bi an yata'assaba liqaulil alimi walau kana mukhalifan lid-dalil. Taklidul a'ma, taklidun a'ma, taklid buta itu ketika seseorang fanatik terhadap perkataan seorang alim sekalipun menyelisihi dalil. Fanatik terhadap pendapat mazhab sekalipun menyelisihi dalil. Ini taklidun a'ma, taklid buta. Ini taklid yang tercela. Gak mau tahu, yang penting ikut mazhabnya. Ikut guru-gurunya.
sekalipun harus menyelisihi dalil. Jika disampaikan hadis, dia masih mikir-mikir diterima atau enggak. Tapi kalau yang ngomong, ustadznya yang ngomong, gurunya yang ngomong, langsung dia terima. Yang lebih aneh lagi, ketika disampaikan dalil, ada orang-orang seperti itu. Ketika disampaikan dalil, dia mengatakan, loh hadis itu kan bisa benar, bisa salah, bisa sahih, bisa dhaif. Hadis kan perkataan Nabi. Nabi itu manusia. Waliyadzubillah. Nabi itu manusia. Bisa hadisnya itu sahih, bisa dhaif. Jadi ketika disampaikan hadis seperti itu. Tapi ketika dia menyampaikan perkataan ustadznya, perkataan gurunya, dan kita katakan perkataan gurumu itu salah, dia akan mengatakan, masa guru saya salah? Ya, masa guru saya keliru? Ketika disampaikan dalil, dia dengan mudah mengatakan hadis itu bisa sahih, bisa dhaif. Tapi ketika perkataan gurunya dibantah, dia mengatakan masa guru saya keliru. La haula wala quwwata illa billah. Mendahulukan ya perkataan manusia atas sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi taklidun a'ma. Ketika seseorang fanatik terhadap perkataan seorang yang alim, sekalipun menyelisihi dalil, fahada yakhruju alaihi syaikhu Muhammadun wa ghairuhu. Maka taklid seperti ini tentu para ulama dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab sendiri tidak seperti itu. Ya, tidak seperti itu. Kalau yang dimaksudkan taklidun a'ma, iya. Syekh tidak taklidun a'ma. As-tsani at-taqlidu bil haqq. Yang kedua itu taklid yang benar. Ka'an ta'khudha qaula al-'alimi idza wafaqa ad-dalil. Contohnya ketika engkau mengambil perkataan seorang yang alim karena perkataannya sesuai dengan dalil. Fahadha taqlidun bihaqqin. Maka ini taklid yang benar. Wahada tiba'u li ahlil haq. Dan ini adalah upaya mengikuti ahlul haq. Dan ini taklid yang mamduh, yang dipuji. Taklid yang mazmum, yang tercela tadi, taklidun a'ma. Yang tidak mau tahu. Jika itu perkataan gurunya, kiainya, syekhnya, dia ambil. Apakah menyelisihi dalil atau tidak, enggak mau tahu. Itu taklidun a'ma. Tapi yang kedua ini ittiba', mengikuti ahlul haq. Yusammunahu taqlidan, ini juga mereka namakan dengan taklid, atau yusammunahu ittiba'an, atau disebut dengan ittiba', fal ma'na wahid. Maknanya sama. Taklid dengan makna yang kedua ini sama. Sebagaimana dikatakan oleh Nabi Yusuf alaihissalam dalam surat Yusuf, wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, dan aku mengikuti agamanya bapak-bapakku Ibrahim, Ishaq dan Yaqub. Hadza ittiba'un bil haqq, ini adalah ittiba' dengan kebenaran. Seperti juga firman Allah, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan. Walladzina ittaba'uuhum, orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Fahadha yusamma ittiba'an. Maka ini disebut dengan ittiba'. Faman kana 'alal haqqi fanahnu nattabi'uhu. Siapa yang berada di atas kebenaran, siapa yang berada di atas Al-Quran dan Sunnah ala fahmi salaf, siapa yang perkataan-perkataannya
sesuai dengan dalil Al-Quran dan Sunnah ala fahmi salaf, fanahnu nattabi'u, kita mengikutinya. Kita mengikutinya. Itu disebut ittiba'. Itu disebut dengan ittiba'. Jadi tuduhan seperti itu terhadap beliau, bahwa beliau itu keluar dari taklid, itu adalah perkataan yang benar, tidak benar. Jika yang dimaksudkan dengan taklidun a'ma, iya. Para ulama Ahlus Sunnah mereka jauh dari taklidun a'ma, dari taklid buta. Nah, itu beberapa tuduhan-tuduhan yang dilemparkan kepada beliau, dan semua dusta. Beliau sendiri merasa aneh dengan tuduhan itu, sampai beliau mengatakan, ya, lam aqulha, perkara-perkara yang aku tidak pernah mengatakannya, walam ya'ti aktsaruha ala bali, bahkan kebanyakan tidak pernah terbesit dalam hatiku untuk mengatakannya. Wallahu alam bissawab. Jadi itu yang bisa kita baca pada malam hari ini, mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Di antaranya beliau dituduh mengatakan inna ikhtilafal ulama niqmah, dan seterusnya. InsyaAllah kita akan jelaskan di pertemuan yang akan datang. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.